Ichuni niko nabarokane kwe murungania ugotekerani kwa magendera sensemeyo anemone ekerekeli mbure nyinge gendrete ko ne ko torosu ko bararo aho sistaracham ngati emechande gendrete ko bwaterania yenege tambo kirike ngati yabarai amana amenye kuransemeyo go chaka umurubiryo obwe korose sistaracha sensemeyo ngo chinga kechwanya reko bolyo mu msebo godi yo ko ne kubunangwe sokyale wikirania magendera sensemeyo na gobeke nsema mangana lengete siasa nengena abako ikiria mona gati abuna gati ebinte binga ngo byarokane gotikara maiga ase wodi yo yechuni bunatomanyigwa no muri Keito Mildred Momanyi egati yabamenyekorwa ase kinyoro kya Burangi imeyo wodi ya Ichuni ebunge ya Nyalibali Masaba ni gobeso kyana kwa gacha edaraja iyo yabeire omuchando ase gikabono bakoragwa na Felix Ogaro oyoborete ekerogo kyobo MCA asensemeyo ase akire serikali mbya asogosukia mutwe okoigoro gw'ekisukuru ase kolengana nere nigo yarenge gochakoba omuchando aborokiwa kwambuka gocha ase sukuru henga kiedaraje yo ebwetete esukuru yoburuso ya Kenyerere amona masege yabeirege kugwa ase geka rero na achira ase gatende kebepi edaracha konyete yoga bune mbura ya tureiga no nyambono to wake president mbiyamo no wetoro mwasiri machogu aso extend okogoro wetskuru ase wikeyam nare korenga ringa rero ngayo sabana bito barocho gweta bare gweta aga machare utoka bairire naro basiri yanda liana ne lyabantu ba minto liga to gotigo bokongo bocho koba ngiche ndangire abantu ba minto buna bachire iganche ne mete bachene nyundo bachene mesumari abandi bachire na magogo liyanda na liyanda etatu acha korosie tarache ene tarache ito ya gatatu Dota editora abantu ba minta se bindebyo bike tochikoranga twasiria magima epare yoka terigueteka epare yo connect school ya Karoka primary ya connect kanisa ya Catholic ya Ori family ya connect school ya Amasege secondary ya connect school ya Amasege primary ya connect Amasege SDA ya manya connect residents ba gaiga you can imagine abantu abago sumoka ogweta gaiga onye mburege gotu gamba gweta abamenye nigo bakwanira egatiye mechandeli babeire bagwetera ase bamocha abarayi bensemeyo ase ogotaba inyora ase nsemo yepaliyo amatuka mange kirori cya kipikipiki ari goete skurume tukaja tukakana tukateba nga binte bimpi basiko baboiga tikaturikia magogo ntutu katokeligeria ne kanisa neraria ekanisa ya sinyire kesenge njufata atari goikagaiga fata babeire pakata igo cyago tumo catechist abana baito na bono ige mbura ya chakire gotonto mati spacha gwetera baende skuru epare nene tebwe ndikobe kwa magogo muno mwana utangira gotokonya bwanjira otokonyire nandi bna twanjira otokonyirega ntubwe ati murayi ondo uja gotokonya ntubwe tabangi aki ayegukiri siocha ngayoga kali muna bono to chandege teiga baminto igo kona kobwati omugaka simba simba ni ga kore gasi yaye anaye gasi ya kwa twagochorete ewodi toyo bono gwachire pi bono na kimoroche tagokora agende pi epare yatwa romo chando tanya koyerosi astwa mochore ta kore goikira bono tarayekora twanyo romo msio ito achorete weswana nili asekere bikundi asokorwanino eno abanyalibali na impeachment na soko swana na mpaka se boda chiste jeto chospi chejuni ward igona ari kumusabaiga ase chinga kecho nigo baboria omo MCA bwensemeyo Wycliffe Siocha wesokyana kubaroseria epaleyo iligokonya obosombi enga kichiskuru chire ase epaleyo chirache koigorwa abona ari gusabanga abarayi baito tosabo mweshimi woito arengereria abantu aba achakora magendro atige bitina atige competition nabarayi bande amangana y'abana nchi bateberia impeachment ali araya tiga achega igaika abantu aba mintange egento tutagete boniga omwana nchi abarari motwe mwana nchi abarari ale motu mwana nchi naro gotanga nto abarayi to abarari to aba maega reporter igetaseni Kyandizi TV Elitaliane Mildred Momanyi.